TSF ni bwkhaktwi strike laga khlai paikha, road blockade khlai paikha, aphuru wngkha hwnwi sengkha. Tini tangwi kaisa Homchang rally. Naidi chwng TSF one andolon khaikha, chwng wngkha hwn saya. Chwng samani chwng Chief Minister malaikha, kok saka. Discussion khaikha, kintu chwng nukha Chief Minister ni statement tabuk. Naidi chwng o question no jeta swngna nangmani chwng Chief Minister, joto minister tongnai rokno, cabinet minister rokno swngna nango. As a citizen, chwng youth, chwng wngkha guardian society ni. Because we are the future, chwng guardian bo wngnai, chwng decision chini wngna nango. Kintu tini chwng nukha je government, jeta ruling government, borok tabuk abono solution khlaiya kho. So, chwng andolon khlaio, kintu tei solution wngya abo government no swngtai, abo bai chwng swng government of Tripura no, chwng government no yang tei swng horo tei public bo swngna nangnai omo hai kheno. Aswk andolon khai tongo Tiprasa rok, kintu tabuk solution wngya, tangwi solution khaiya, karon chwngno vote ri rohoro borokno. Borok oro achugwi tongwi nangya kok sanani ya. Chini development ni bagwi, language development ni bagwi kok saya borok. Abo clear message wngna nangnai je tabuk minister tongnai rok, especially ruling party, borno borok cheng cheng chongwi rohoya. Borno Tiprasa bai kok sadi, Tiprasa bai solution bai kok sao. Chwng solution khainai aro thangwi, karon chwng elected member ya, chwng kok sanai aro twi kok sanani. Kintu amo responsible wngkha chief minister rok. Borok kok sana nangnai chief minister bai. Tini ni je lahar, Homchang rally ni aswk naharmung tei lukurok tamo message swnam muchungo je Homchang rally bisingtwi. Na tini ni Homchang rally ni bisingtwi chwng omo clear message swnam muchungo. Je naidi chwng chini future no decide khainani chwng se ma khlainai. Tai chwng thansa khe message ma rohornai je society o Tiprasa rokno je chwng kun dino Tiprasa rok chwng joto ma rwnai. Chwng je chini manthai manya sakno chwng andolon khlainai, chwng to khlainai. Kintu jara minister tongnai borokno accountable, borokno daityo gwnang, borokno daityo borok. Haini bagwi ministers rokno, jara ruling tongnai rokno swngna nangnai, ruling minister rokno swngna nangnai, nokno chongwi rohormani nokni daityo tamo, nok daityo da khlaikha khlaiya. Abo clear message tai chwng abo tini andolon twi abo rohorna muchungo. Chwng kun dino sring sring tonglak, chwng chini khorang tisan thanai, jeswk borok solution khlaiya sak. Lai thanai salo CM ni je speech wngkha, abo ni pore MLA ba minister ni pore tamo asas narwknai. Mane ang abono jaga CM se a kok sai. Na, ang abono sana muchungo. Tabuk je aro minister tongnai rokno bo swngna muchungo. Chief minister da bongno tam bongno ganti mamui songnai phwrwngsinai. Chief minister da phwrwngnai. Abo kaisa clear message chini jara minister tongnai rok, specially ruling party ni, tai joto minister tongnai rok, MLA, MDC rokno bo, joto ang MLA rokno bo swngna muchungo. Naidi, future wngkha je Tiprasa ni future samni yago ba. Borok thangmani yagulo tabuk chwng sikla rok si. Tiprasa sikla rok se o society no naibo tlangnai. Haini bagwi o Tiprasa future, Tiprasa sikla rok ni bai future ni bai uansukna nangnai borok. Abo clear message abo ang sana muchungo je minister rokno bo. Clear message, jera Tiprasa rokni je khorangno kok tisaidi, Tiprasa ni kokno sadi, karon o Roman script issue onek balwi phaikha, sani phaikha chwng. Omo Tiprasa sikla rok naio, bai khe hwnkha khe chwng samino je pori tongnai rok 99% se already Roman script bai hamjaknai swi tonglaio hwnkha khe chwng report naikhe tabuk university ni report naidi, college ni report naidi. Ha, chwng school o thang kok sakhe nugo. Baksa Bangla main bai Kokborok poito nana muchungjakya, naiya. Kokti English medium nas naiya. Practical fact. O practical o thangwi se chwng ma khlainai. Abo se ma uansuknai. Abo bagwino nangnuya kok samani sai development chini kok tabuk development bahai khe ba. Dalan kotor tangmai development wngya. Language development ma khlainai. Language development bahai khe nai hwnkha khe chwng chini kokno kuchugo tlangna muchungo. Kuchugo tlangna hwnkhe tam bai khainai. Chwng tabuk Bangla bai seno, or Tripura bai koikta jaga poriwano, Devanagari bai khaino koikta jaga poriwano, kintu all over world wide to poriyali na. Eke chini kokno chwng kuchugo tlangna muchungo. Haini baino chwng ma uansuknai. Tabuk ang baino chini jara pori tongnai rok Roman script bai swilaio. Aboni baino ang koinai minister rokno kaham khe uansukdi, uansugwi samung khlaidi chini borokni bagwi. A salo to bwskango board exam tongo. Board exam jabo je preparation khai tongnai no nwng tamo kok kwcharna muchungo? Tani jeta board examination tabuk question print khaijak tongmani. Chwng onek bar bar request khlaikha, Roman script bai print khaidi. Chwng bono bo saka je borok je samung khlai tongmani amo illegal. Kun dino phano Bangla bai print khaidi swijak kwrwi. Haini bai chwng board o bo thangwi onek bar kulaikha. Haini bai no chwng, haini bai tabuk haini hai chwng pressure ri tongo je board examination ni bagwi 10 by 12 ni bagwi tai jora textbook no print khlainani Roman script bai. A salo to CM sai rikha je Chakma rok to kaisa bongni basa, bongni script bong toiri khlai mankha. Norok khe tamni buini basa no sanai tong. Tei o norok khe obo tamo sanai rok khe Debbarma rok sini da? Oro to joto bosong no sanai tongkha bla bono. Abo Chakma, Chakma bongni bepar abo. Karon chwng Tiprasa, chini Tiprasa ni bepar. Chwng bo script no nai abo chini matters. Chwng naio. Chini je Roman horop no chwng tabuk Roman horop hwnwi abono chwng adopt khaina khe se Tiprasa chwng sithokjago, chwng chini language no international level o twlangna muchungo. Chakmani, Chakmani amo alada bepar. Bongni matters abo ang kunu comment khaina thangya bongni beparo. Hai hwnphano tabuk je Chief Minister samani amo to belai undemocratic. Borok wngkha tamo impose khlai toni rw, dictatorship. Kamo kun dino bo jodi democratic borok Tiprasa bai hamkrai nai hwnkhe bo amtwi kok sana tongmaya. Amo kunu Tiprasa ni hamkrai nai wngmani wngmaya. Nwng tabuk script develop khlaiano swlammano 100 bosor kok borok kwlwngwi thanai. Amo da nai? Na Tiprasa rok ma swngnai sak sak bo swngnai nai question. 100 bosor, 200 bosor nang thanai. Obviously. Already university MA khai tongo, PhD khai tongo. Nwng tai kok borok tabuk develop khainai Devanagiri bai wngthung ba onyo script kwtal hwnwi swlamwi twi swklwkmani sibila amo bo conspiracy. Aborokno chwng sitai. Haini bai chwng Tiprasa as a whole chwng abo question khai nango actually. Sir, kaisa social media o je